Aynı kala anjir o mu? Anjir adı. Anjir şarkı. Yo anjir. Vay kuyun kala ne ismi kalan kalan to? Nogunuz kayık o. Unjo vay be mirto nasıl? Nasıl seni? Kayın o dilo şama o çıkışa demeyi giren ozim. Vay altı da benam zavşı kalan vallaş mı kola? Vallaş mı? Ya benim rahman. Niye kola o dikle gandış mı ay? آدی خوبه گرم بود گلاس چیندگی اوژه اویان بید زورک بیده پریس کرگی اوژه زردالها چیندگی پریس میتون پریسی گرمی Pero esa pero Anca şaftalar nikin ha. Oh, ne be. Onde ik kon şaftalı kurdan. Είναι σε όλη χοντάρ. Μπορείς να βαφορώ. Şaka. Erör. Suda idi. Ha. Ne şartın? Gibi ha. Gibi. Ne şartın? Ne kuru mi? Ha. Kan. Kan da kuru. O değil. نه گیر با گیر رفتیم ملایمش گیدیم ملایمش اما که دیخوان حضور احمد برای شفتولو رفتیم دای بیری سکوکا خوچ انا اینه بیر Пойдем. Алло. Пойдем. Пойдем. Бабажан Гафуров. Правда, мой. О, шикеро, эсафедо, чашмажо. یا
Yerim Xocandı.